bastiglia perduta vediamo se a fare un viaggetto allora serviva uno scudo decente a me in un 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 Allora Cosa di giazza di sangue Che cazzo Oh Non ci posso parlare Oh ma che cazzo Andiamo giù Oh madonna Oh mio dio La madietta sgravi qua raga Guarda quanti cadaveri che ci sono Guarda di qua si poteva scendere Guarda di qua Allora Ah dai mi ha colpito Ma che è il beggio di una vitale Ma che cazzo vuoi What the fuck Che cazzo ha fatto Questa l'onda d'urto Madonna Se non ci sia qualcosa di sgravo Fiamma della farfalla Bah Bah Si apre normalmente Ma com'è chiuso Qua c'è morta veramente male Parliamo E mori Giumana Buona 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 figia umana Ci serve Basta giro gli intorno a questi E' chiuso Gli segreti abbiamo anti e falò Grazie capitano ovvio Tutta come ci si arriva Merda Merda Ho fatto proprio una cazzata Allora Tutto di tempismo contro sti cani Basta che voi vedete quando vi attaccano Fate un bel giretto al momento giusto E' de facto Questa non potevo girare gli intorno Una dorata Mori Anche questo è fatto Vediamo un po' i messaggi ma Prova di su Grazie capitano ovvio Ah merda Ben mori Prendiamo una gemma Quello è un altro giocatore Aspetta per salire là però è difficile Prova di morire Scala Allora attenzione Pallo e poi lingua Ma che cazzo è morto questo Ah è sempre cosa Quello là Vediamo un pochino cosa ho preso di nuovo Ed era liscio e levigata C'è un cazzo C'è un pochino C'è un pochino Un pochino E' una donna Ma è una donna Ma è una donna non è un uomo che cazzo dici C'è una donna C'è una donna C'è una donna E poi E poi Ho sentito Dio Un pochino Un pochino Un pochino Un pochino Lose Lose Finalmente Palle Non si apre niente Allora Non prende niente di buono Fiamo una cosa Questa va È ora che torno indietro Sì Oddio Oddio che paura Perché questo scappa? Vuol dire che c'è qualcuno Vuol dire che c'è qualcuno Vuol dire che c'è qualcuno Cioè questa era tosta in culo da fare Non me l'aspettavo Comunque già mi si sta rompendo la spada Come cazzo faccio? Andata bene Madonna santa Zona pericolosa Vuol dire Non capisco Grazie a tutti Vieni giù Vai scendi che ti calcio in culo Vai scendi che ti calcio in culo pure a te Ti è nel culo Ti è Godo Let's go Lascio un boss sicuro E io non lo voglio fare E io non lo voglio fare Temma vitale radiosa Questo non si apre Questo non si apre Questo non si apre Questo non si apre Vedo un brutto rumore Madonna Guarda che pezzi di merda Quelli che hanno fatto a sto gioco C'è praticamente qua sotto ragazzi C'è un cazzo di buco Che porta non so dove Io non ci andrò ovviamente Mamma mia Andiamo ad andare di qua Ormai visitiamocela tutta Vediamo Tira Così apriamo questo Poi Già che ci siamo Utilizziamo un'effigia umana Humanità ripristinata Perfetto baby Ora Dobbiamo Farci aiutare da qualcuno Sicuramente per fare questo boss Perché Non ho la più palle idea Di cosa possa fare Belclare Pellegrina Porta boss Oh grazie Tira che rumoracci Vediamo un po' che ciò Per riprendere vita No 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 La fortuna Allora Resina dorata Subito Sull'arma Va bene Va bene Andiamo Ora che abbiamo l'arma Del fulmon È il momento di fare il boss Eh vabbè Tiriamo Cazzo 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 Merda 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 Vabbè Dai Ho capito Ho capito però Guarda che massa Che ho fatto Prepare to cry Veramente Non so che dire Raga Dove siamo arrivati Ancora la bastiglia Ma ce l'ho già Ma ce l'ho già What the fuck Tutto porta la bastiglia Raga Non se sa Vabbè Non so che dire Vabbè Andiamo con un po' di gente Il segno di vocazione È scomparso Non so che Dai Senta da una mano Vabbè Andiamo Si me lo può Attaccare Però Vabbè Senti Che palle Fai tutto te però Bisogna una tutela di palle Andiamo Dai Non ti faccio colpire I'm here bro Questa non l'ha bloccato Questo lo bloccare io Ella Bella morto Vogliamo un po' di gente Andando stavo per cadere di sotto in una maniera veramente brutta Andiamo Do you wanna go? Do you wanna go? Attiviamo tutto il boss giù Capito ma così come faccio? Non lo posso portare giù Perché sta per controllare un po' il punto dove stanno Vabbè Porca droga Porca droga Beh ho capito però Cioè Come fa a coltire uno che c'ha un raggio così? Vabbè fa tutto il tizio Ho detto a bellare la bellagrina Che ti devo dire Madre di dio Non so qual è quello che può capire Quello Bello è morto Lo scudo Che mename Vai via Vai via Allontanati porca troia Porca puttana vai via Bravo Menategli Menategli Godo let's go baby Comunque così è proprio easy Quando ti fai aiutare Easy bro Easy bro Vabbè Ora comunque ho scoperto Come andare avanti nel gioco Perché sinceramente Mi sono fatto il culo E non ho capito come andare avanti Rimane pure What? No Sono andato Ciao Ciao amico Grazie per l'aiuto Comunque Perfetto Come cazzo ci arrivi di là Oh madonna Oh madonna Che paura Cazzo era Oh mio dio Mi è preso un colpo Porca troia Ma che scherziamo A fare ste cose Porca puttana Non so cosa fare Se andiamo a pompare o no Andiamo a pompare va Andiamo a pompare Grazie a tutti